Hoy yo vengo como Rambo. Prepárate, chicha. ¿Y por qué mamá gallina me quiere desgreñar? Hoy ella tiene los pantalones bien puestos para darle golpe a doña Chicha, la buenona. Yo estoy muy enojado con usted, Chicha, pero ¿qué vamos a comer? Oh, mi amor, vamos a comer unos fettuccini. Ah, pero es en serio la cosa. Ya sí es verdad que me voy a quedar con el botín para mí solita, ya que la pitrufa esa no va a volver más. Hoy yo vengo como Rambo. Prepárate, chicha. Pero mamá gallina, ¿y qué es lo que tú estás inventando? Me declaré hija de Rambo. ¿Pero por qué? Pero tú no sabes lo que hizo la fresca de Chicha. Pero dime, cuéntame, ¿qué fue lo que pasó? Adiós, que después que Chicha hizo el show aquí, ¿te acuerdas? Que está embarazada y eso. El papá de Talía no quiere saber ni de mí, ni de Dewar. Pero yo la estoy acechando a ella. A ver, que ella le dice a Dewar que se prepare porque ella a mí no me conoce. No te busques problemas con Chicha, esa es degenerada. Yo a ver si me la consigo. Tú sabes. Hola Chicha, ¿cómo estás? Hola, viejo de continuado. ¿Y qué tú haces molestando? Porque tú dices que no tienes novia. Eso era temporal. Y si eso es temporal, entonces, pues sigue rodando por ahí. Espérate, tengo que decirte algo. Pues abre esa boca. Mira, tienes que cuidarte de mamá gallina, porque mamá gallina te quiere entrar, te quiere estrujar, te quiere desgreñar. ¿Y por qué mamá gallina me quiere desgreñar? Hoy ella tiene los pantalones bien puestos para darle golpe a doña Chicha, la buenona. Tú sabes lo que hiciste, que le dañaste el majarete, te hiciste pasar por embarazada, con 2 hijos, tú sabes. Pero oye este viejo de continuado lo que dice, pero todavía no ha nacido la mujer que pueda con Hogan. Mami, ¿qué tú estás haciendo? Fortaleciéndome para la fresca de Chicha. ¿Tú sabes lo que nos hizo ella? Wow, sí. Y solamente yo estoy esperando que ella te mire y te diga algo, para que tú veas. Acechándolo que tú. Mami, pero no te metas en problemas por eso. No, vete, a ver si te dice algo. Vete. Es mío y de nadie más, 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 es mío y de nadie más. ¿Qué será lo que Chicha está cantando? Es mío y de nadie más, es mío y de nadie más. Chicha, ¿a quién es que tú le cantas que es mío y de nadie más? Dime. ¿Y eso? Lo primero es que la boca es mía y tú sabes a quién es que yo le estoy cantando, no te hagas. Dime el nombre. Chicha, que me diga el nombre, te dije. Por última vez te digo, Chicha, dime el nombre. Mi viejo de continuado, mi viejo de continuado, mi viejo de continuado. Más te vale. Mi viejo de continuado, mi viejo de continuado. Mi papi lindo, mi papi lindo, mi papi lindo, mi papi lindo, mío y solo y de nadie más. Mía solo y de nadie más, mía solo y de nadie más. Dewar, papi lindo, ven acá.
Dígame, chicha. Oye, te quiero invitar a un restaurante. Cuando tú quieras podemos ir. Yo estoy muy enojado con usted, chicha, pero ¿qué vamos a comer? Oh, mi amor, vamos a comer unos fettuccini. Eso era lo que yo quería. Pero me está provocando tu ver ahora. Papi lindo, y de postre nos vamos a comer un bruni. ¿Y qué vamos a beber, chicha? Vamos a tomar un fruponche. Oh. Chicha, ponte en guardia. Pero y esta cara seca, hazme el favor. Ah, pero es en serio la cosa. Y tú no sabes que yo soy la hija no reconocida de Jackie Chan. Pues ponte en esto ahora, demuéstralo. Mami, no te metas en eso. Ven, esa para acá, ven. Suéltame, no. Suéltame, ven. No, mami. ¿Cómo que no? Tú le puedes dar un mal golpe a Déjame ella. quitar la tija. Mami, Ven, Chicha, ya. ven. Echa Mami, para acá. ya. Pero Dios mío. Vámonos, vámonos, vámonos. No te apures, pues déjate, Sabate. Pues déjate, pues Vamos. déjate. Si no me la quitan, me la como. ¡Ja! ¡Che! ¡Pa! ¡Pa! ¡Ey! ¡Pa! ¡Che! ¡Che! ¡Eh! Chicha, ¿y ahora? ¿Tú eres karateca ahora? Ay, tú no sabes que mamá gallina ahora quiere darme golpe. Yo tengo que practicar porque ella priva en karateca. Pero tú no sabes que yo soy maestro de karate. Yo te puedo enseñar gratis para que le dé una paliza. ¿Qué? ¿Y desde cuándo tú eres maestro? Pero yo aprendí en la escuela Sun Chan. Ah, ¿de verdad? Pues vamos a practicar y ven. Lo primero es que yo me ponga detrás de ti y tú te pegas de mi pecho. ¿Y qué más sigue ahora, viejo de continuado? Cierra ese puño y inclina la cabeza para atrás. Yo sabía, viejo de continuado, que eso era lo que tú querías. Para evitarte todas estas situaciones incómodas, recuerda que cada oveja tiene su pareja. Dios te bendiga. Y tú no sabes que yo... Lo primero es que la boca es mía. Espérate, lo otro era... Tú sabes que yo... Pues si eso era temporal, sigue rodando por ahí. Espérate, tengo que decirte algo. O abre esa boca. Cuídate de mamá gallina. ¿Y por qué? Tú te pasaste... Pues si eso era temporal, sigue rodando por ahí. Espérate, que tengo que decirte algo. O abre esa boca. Mira, tienes que cuidarte de mamá gallina. Pues, ¿tú recuerdas el rebú que tú le hiciste? Que pasaste por... Espérate.